Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, beggún hotá ekkán hoódde. Ekkán honó ultha no, beggúne sóiyi ganolla hoódde hotá. Sóiyi ganor uore aiti kessúye buzí farer, kessúye buzí no farer. Onora hoódde añára hoódde yián sóiyi, sóiyi torika loiyóre zo. Héçe hodún ciz endilla asé de beggún goittí, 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 goittí. Sóiyi torikare zariri. Héçe tuñí ze hoiyóre zodi ham goródde óile, tóile híyanor mazé íte de no mane. Zezur mazé no mane. Zezu aijja hoto bosór goijjó? 8 bosór, 8 bosór foijjonto koumor ofisot goródde manúic inore dhari di diyóre aiccé diya. Zezu hoi aiccé de, aijja añárar báiyainde zine hókkor ham gorér decór bútore, hítara ói no kessú no hoó, ze zikká goríbo gorók goi, tará hoile, tará goille gorók goi, añára no gorí. Héen hoó mazé accíl diya. Te tákiyóre onora notija gán ki nilli? Notija ín muúntu no nilibó. Notija muúntu no nilibó de ín. Kiyólla manúic gumra ói zaile goi, híinore sáf gora fore. Sáf no goille, hítara de Kuran no maner, hádis no maner. Kuran mainto, hádis mainto, tóile ze ze hoiyóre gorí faittá. Tuáñr bái zodi óito buli óre gorí faittá. Tuáñr bái de no óite. Uggwá kafer. Kafer hono ducmon né koumor? Kafer insán, añí insán. Insán hono, hono ducmon nái. Beggún Adamor nosol, beggún bái bái. Forok ki óiye de? Din loiyóre forok óiye de. Tará jahannamot zaile zouk goi, zeçe zouk goi. Duniyait abar beggún bái bái, eçe hono forok nái. Mogor tóile dinor etebare forok, ducmon. Dinor loiyóre ducmon. Tóile híba zodi kafer, híba zodi musolman ói giyé óile, musolman ói giyé óile, hé hon cúddor bái, tuáñr bái. Tuñí musolmanor nam di, tuñí kaferor sáñt zodde óile, tuáñr íba dhabol ducmon. Tuñí Islamor nam di, Islamor torika no loi, oinno torika loi zodde óile, tuñí ek lombor Islamor ducmon. Te hétolla báiyain, kessú baijjai, taijjai, uikká uikká de asé, dui daiyóre, saf gorí faro no so. Zar zar ham tete goró, toi ín gorónor moksód ki? Koum usul gora aiyón, koum goru moicór dóilla ói giyé goi. Goru duñc manúic insán ói giyé goi. Te ibáre de asé insán banon, koum banon, torika yián. Honikka horak goródde beggún kom gor. Toi híin zeto gorí no fare. Híin goró yá hín de Allah banai diyé de. Te híine gorók. Zikká goríbo gorók goi, nizor koum de asé koum banaibolla zibá niki torika banar, manúic ibáre horak fúni fariba. Ei mistiri. Mistiri ibáye gom gas ekká dani óre haçibo. Añárar eçe hóri gas asé de beci dami. Íba aní mottor de asé engori saiyóre, masattú akkuwa goribo, intu dhahottú haçibo, ong goribo, eng goribo. Mistiri hoóde íbaré tuñí horak hoi fariba? Tóile mistiri zodi no dóile, eçe tuñí añár gas kiyólla haçitos? Héng hoi fariba de. Tui kiyólla híyanor buzati? Tui hín no, tui hán goródde no. Tui íba mistiri zikká goribo gorók na, onorattú kiyólla engori dua diye. Hókumote kotá boinni. Boni baade hodún department asé. Karubar department, hé? Decóre cúndor goribar department eri. Bout dhilla department nai. Héçe gotoror department, hoto dhilla department ókkol asé. Héçe hodún hítarare híyanolla buli Allah kol gori diye, hítattú híyan kúci lage. Hotá no buzó? Duniyaire totuwar goredde hone? Allaye goredde. Tuñí e goredde no. Añí to háliya mori zaiyum, duty zeddur asé, eddur háiya zeddur asé, eddur loi Allah mori zaiyum, buzó ne? Híyanor mazé zodi añí Allar hókum mani ar zodi añí soli zai fari dóile, Allar order mani, hókum loi mani loi soli zai fari dóile, alhamdulillah, háliya moronor fore jonnot faiyum de. Moksód yián no né? Tóile báiyain, añára ze ziyán gorír híyanor uore mustakim táko. Híyar baáre nái. Iín Allaye awaz diya, zedúne awaz diya fare, iín Allaye diya fadde. Tuñí zodi awaz no dita, aziya tabbi ókkole, dalal ókkole, munafek ókkole, cóitan ókkole ar dhilla ói no zaito goi. Iín sóolodde yiánor mazé yó onora cúkuriya goró. Onora mozbut ó. Onora usol usol soliyóre, koumore dahó. Ar zone ziyán hókkor uore gorér, híyanor uore attack honikka no goijjó. Mesal ke sulor uore uggwá sulor gira. Sulor gira kengori kúliba sai, dahá sai. Sulor gira zodi kúlot dóile kengori kúliba de? Fuñs gola de kúlita. Ende sibi kúlita. Hondilla kúliba? Sai dahái do. Onora cíkai do añáráre. Ziyán onora zine beci buzodde ta asé, tarare hoidde. Dahái do sai. Sulor gira kúlti kengori kúla foribo de, híyan zana foribo. Ere añturale mari kúli no fariba, fuñle gola diyore kúli no fariba. Hotá buijjó né? Sulor gira ze torikale kúla fore, hé torikale kúla foribo. Tui koum jahel ói giyói, koum jahel. Añí foijjonto jahel. Añí hoidde añí jahel. Kiyólla añár bái zodi jahel ódde óile añí jahel. Añár koum zodi jahel ódde óile añí jahel. Hétolla hoidde báiyain, beci huciyar. Aijja Bangladecóttu ekkán hásaf ma kilip faicce. Uggwá imam sáb bóle íba kiristan banadde. Uggwá imam sáb kiristan banadde. Tóile dec ki hondilla ói giyé goi? Yián báfo goi. Tóile yá yó añárar bútore yó endilla asé. Honnúa hondilla iín aijjó honó hoi no fari. Ei zedin, zeteddin foijjonto tuáñr hók loi, right loi zaiyóre tíyai no far, tíyai faijjó, hédin buzí fariyum de, tuñí de asé koumolla ham goijjó de yián. Ehón no, tuñí hédin faiba de right. Ehón zubane right dile no óibo. Añí ham gorír, añí on gorír, en gorír no óibo. Tuñí yaleti right fa foijjonto zaiyóre zodi koum boni tái faijjó de óile, tuñí hókolla ham goijjó de, Allaye tuáñre kobul goijjé de, hén híyan buzá zaibo de. Kiyá mujahedor nam diyóre yó dhahaiti gorédde nái né? Ín beggún báfa foribó onorattú. Ín defa goríbolla Allaye yó de hénne enekka manúic ókkol banaiye. Tosbi gorí gorí, tosbi gorí gorí tákile ham no óibo. Mane tosbi gorí tákile ham no. Dua gorí gorí tákile no óibo. Dua gorí Allaye dua. Tosbi gorí tosbi gorí ya. Maro Allaye maro ya. Héndilla héndilla asé, torika beggún biyar asé. Hétolla añí de tosbi gorídde manúic. Añí maroiyare kiyólla hoiyum, maroiyar hotá kiyólla hoiyum. Ín beggúnor hók to, ezonor hók no, fura koumor hók. Ínor bútore hodún saá de, saári de asé, hone ki gorédde, ki no gorédde. Saári de tare tui kiyá saári as, tui kiyólla añár hotá hoité hoi fariba né? No fariba. Zeteddin foijjonto hók right loi añára no fari, eteddin foijjonto bout dhilla hawa ókkol solibo. E hawa ínore bordac gora foribo, onorattú sobor gora foribo. Te hétolla hoidde, zedin koumiyot faiba, right faiba, hók faiba, hédin tuáñrar gar uore honikka zodi izzotor hélaf hotá hoódde óile, híyan saza, híyanor uore insaf asé. Tuñí honnár mazé biyaram óiye, híyan hóbor táibo. Honnán tuáñr gar uore masi beci, yián hóbor táibo. Ki gorér, ki no gorér, hín beggún bái bái hédin forisoy óibo de. Hédin de asé muhábbot, hédin zahér óibo de. Ehón muhábbot zahér nái. Ehón andazor uore beggúne hoóiddiya. Tóile etolla borfur fakka iman loiyóre imanor sáñte ham goríbolla kucíc goró. Dok kada banaite fiça fore, bout dhila gora fore. Toi ónor diya fore, haça fore, mara fore, oikká gora, faní dóra fore, faní dóri baade na tui ki goriba de? Estemal gori fariba de. Te eçé onora héngori sukidar no kolaiyó, héngori hókdar, beggúnor hókdar. Hotá buzó, zodi hókolla ham goródde óile, kibar hotá añáttu ki gora foribo? Mani za foribo. No mani no fariba. Hétolla onoráttu bekkúne age sobor goró. Zedin tuáñra right hók faiba, hédin onora ziyán hoiba, híyan añára mani zai. Zar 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 ham taite goró. Í hone ki hone hélaf gorédde no. Ín defa goríbolla kucíc goró. Baáror musibot ókkol defa goríbolla kucíc goró, mukabela goríbolla kucíc goró. Aijja zodi ei mukabela ín zodi no goittó, ei munafek ókkole keén goittó fán lager. Kafer tuáñrar ducmon buli hoódde, kafer tuáñrar ducmoni gorí no fare. Nizor koumor namor mazé hodún munafek neille de, ín tuáñrar ducmoni gorí faredde. Hétolla kafer hoódde ín murda. Allaye Kuranor mazé hoiyé de, ín murda. Ítar to demak nai, demak tuñí dódde. Tel di kúli no fariba honodin. Ei tel di de kúli foribo de, hétolla tel di kúli to de híyanolla. Ar to edún hotá tana foredde. Tel di no. Sulor gira kúlti, olor ekka, giya, eçé átor ekka, kulor bútore ekka, rokor ekka rasta nai, e mogala diyo ro, dunita hottu, dunita hottu engori mara foribo ya. Dunita hottu maille, matti, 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 baade kuli zagoi. Tui fulle kulile siri zaibo goi, ende kulile siri zaibo goi. Toi dunita hottu mari baade kula foribo. Iya, iya, ar alhamdulillah, murubbi ókkole zin gorer, in ende goredde no, in Allar torfottún, Allaye gora bad de. Allaye gora bad de. Hóraf maincóre hóraf hoile hono guná nai, hono hoiye in. Gibot hono hoiye, gibot iya, in mumin ókkolore, mumin ókkolore hotá hoile gibot de. E beiman ókkole tuáñra añárar de asé rasta, rasta fire dedde, oinno zagat loi zargoi de, beiman rasta loi zargoi de, inore zodi añára thík gori dóile, awaz di dóile, in hono kismor guná nai. Híbar niyot ki? Zibe gail der híbar niyot ki? Híbar niyot óilde koum onor koum banon, koum jahil ói giyé goi. Dec sára, koum sára gulam boni giyé goi, gulam banon. Hétolla, onora ekkana gori bordac gora foribo. Zin buzurgo báiyain ókkol asó, dindar báiyain ókkol asó, mumin báiyain ókkol asó, onorattu ekkana gori sobor gora foribo. Mumin báiyain din gail funi no fare. Ekkana gori onorattu sobor gora foribo. Toi Allah ye beggúnore hedayot douk. Toi ekkana ekkana sobor gori oro. Incállah, añárattu kessú fikir gora no foribo. Añárar decor maze añárar hókumot óibo, incállah, añárar dec alak óibo. Yar uore kin gora ya? Uikká keno? Onora añárare Bangladecot no raibo, Pakistanot no raibo, hono mikká no raibo, incállah. Añárar ei de zaga iyanottu zai foribo. Bangladec, Pakistan, bái bái ói giyé goi. Tóile duni dece miliyóre Rohingya koumolla, Rohingya koumor hédmot gorer ehón. Rohingya koumor hédmot ki goredde? Tuáñrare, añárare rasta kúli dibolla tará toiyar gorer. Tará pasport dibo hoódde, hono Bangali banaibolla no. Pakistane pasport dibo hoódde, Pakistani banaibolla no. Pasport yián dedde tuáñrar rasta bonibolla. Tui Bangladecor pasport faile tui Bangali boniba de no. Tará uggwá alok kut banaiyóre héndilla tuáñrar rasta banai dedde. Hé hotálla añára Pakistanor, Bangladecor, uikká, ikká, hono decor añára ki no goríyum, bodnam no goríyum. Añáráre alhamdulillah, fura musolman báiyain, fura kafer, kafer mucrik ókkole añáráre, aziya añára mozulum koum, añára na, añárar de asé ki nam hoó, aziya eto bosór foijjonto zulum goijjé de yián sobut ói giyé goi, jonosaid goijjé de yián sobut ói giyé goi. Añárar koumottún hátiyar dóriya zodi mujahid uçé de óile hono kisimor cókca nai, ar hono dhor nai, incállah. Hone ki añárar terrorist bani faribo? Ki añára 35 decor mazé añára foóñsi goi. Te hétolla añárattú añárar dec loti héçe musáda gora foribo, foisa dhála foribo, foisa dhalile hone ki honi faribo, musáda goille hone ki honi faribo. Tóile híyanor mazé añára zodi tarare mumikká zaibolla abas didde óile híin hoto hone ki dóri no faribo. Te tuáñrar zomin nan, tuáñrar hók an, tuáñrar right an loiyóre, tuáñrar decor mazé tuáñra cánti gorí táibolla tará yián torika banai diyé. Yiánor mazé onora kúci no óiba de. Toi perecani kiyólla óitam? Añára attack kiyólla goittam? Attack no gorí, ze zikká goríba goró, gorí tori baade, baijja taijja ere sóiyi zodi zedin boni fari, hédin zodi najaiz hotá hoódde óile, dinor hélaf hotá hoódde óile, hédin dóri fariba. Sulor gira iba kulidde, hono ar zonor hát loiyóre ar zonor modot loi no ya. Nizor modot loi, nizor modot, nizor duniya átor modot loi kulidde no. Te yaiyo añárar báiyaindor, báiyaindor, bái bái boniyóre, bái báiyor de asé, añára discussing goridde, inor mazé añáralla faida asé. Añárar murubbi duwaiye, yiántun de asé, basa basi goijjé de, yiánolla buli añáralla faida asé. Añáralla nuksan nai, hono ducmoni nai. Te basa basi goronor duara beci beci faida ókkol óiye. Te hétolla hoóidde báiyain, onora añára zedún murubbi boinno, onora bórpur ham goró. Zine kolom loi goró, kolom loi goró, zuban loi goró, zuban loi goró. Boi no táikko, gurúp guni boi tákon, yián hono ham no. Ehón beggúnottú ziyán Allaye beggúnore demak diyé. Allaye onore ziyán buz diyé, ziyán hoito hoór zubane demakor mazé diyóre, tolofe loiyóre, yían hoó diba. Hók ar de batel. Hétolla añárattú mata foribó. Yián ekkán jihador bútore. Te hétolla inor mazé hókkor uore mehénnot goró. Faida faiba, háliya moronor fore cánti faiba. Aziya onora só, maiyafuain beporda ói giyé goi hoiyóre hono kessú faida gorí faron né? Kiyá? Tuñí koumiyot sára, dec sára, beggún boni giyé de tolla. Ete tuáñr hotá no funibo, añár hotá no funibo, tar hotá no funibo, hotá no funibo. Ze ze niyot gorí ham gorór, híyan Allaye kobul goillé óiye fúrai giyé goi. Zedin tuñí dec faiba, hédin zettót mazé tuáñr kanun loi, adol loiyóre zettót mazé tuñí abas diba, hédin beggúnottú fúna foribó. Tóile age Iranor hálot hondilla accíl? Lenda hálot accíl. Humaini aiyóre maiyafuaindóre kullat didi, hundor mazé kullat didiyóre forda lowa óiye de. Islami forda óilde ehón fura duniyair mazé soledde. Iranor ziba dezen asé, íba Islami dezen. Oinno oinno zagar mazé fitting goríyore gare de asé, ar daháiyore de asé, dezen banaiyé, forda banaiyé, hín golot. Iranor ziba niki fashion asé, maiyafuaindór forda, híba óilde Islami fashion, Islami kanun mutafek dezen íba. Te yíayo añárattúno aste aste hín aibó incállah. Bangladecó híndilla sóiyi ói foribó. Bangladecó sóiyi de, Bangladecór mazé ehón hókumot soler de Indur kanun, Indur hókumot. Tóile zettót mazé Islami hókumot boni zaibó goi, Musolmanor hókumot boni zaibó goi, incállah aste aste beggúnottún kúcbu ókkol foóñsibó goi, beggún sóiyi ói zaibó goi. Hétolla ehón ziba niki cári mari loi diba Indur torika loi soledde. Íba hono Islamor mazé nai. Hétolla Bangladecó thík gorí fela foribó, Allaye de asé, incállah beggúne dua goró, Bangladecór hókumot ziba niki asé híba uggúa Islami hókumot bonibólla, Islami uggwá mumin muttaki hókumotor mazé raza aibólla, onorá beggúne dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.